Non lapen 21st century akai nangletanglo. Bonta kali kalang kekroi atum nonpu anta nangdobomlang. Athe non lake monit atum thekretanglo apotsi konatne phangkedong pu pen kedanglok, kali kalang mate hi-i kereng aphan kardom pu alamhai abangke kekroi abang amatsi avedettanglo. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 13 aningve Diphu Police Station angkang Kakati Ronghang ahavar Borsing Timung arong along inut abangphu hi-i kereng kardom pu akoi piponsi ajo porphai 11 apor malom inut Suren Terang arta ningkan 55 lapen achor Minote Rongpharpi atum amethang ahem along mek kejangbom ahut rong arat dampaksi hem pen vandetlo. Bangso aputhak kephovek abangphu kachethanpon atengke netum penanso aphanta hem pen nangvandetsi rong arat atum nangthengsi netum soitan aphan ardomsi rong asar Borsing Rongphar aphan apran armutdet pura ok kenep ajal pen nangkeparkup asai klemponlo lapen asap nangtheng rintilo pusi chethanpon. আজি ইংৰাজী 2014 নৱেম্বৰ মাহৰ, ন? নৱেম্বৰ মাহৰ ৰাতি 11:30মান বজাত মোক ডাইনী সন্দেহত, মানে, সন্দেহ কৰি মোক ৰাইজে ঘৰৰ শুই থকা অৱস্থাৰ পৰা, মানে, ঘৰৰ পৰা উলিয়াই লৈ ফিল্ডত, মানে, সোধ-পোছ কৰিছিলে আৰু তাৰ সেই সময়তে পুলিচ আমাৰ মাৰপিটো কৰিছিলে নেকি আপোনাক? মাৰপিট অলপ চলপ হৈছে, কিন্তু তেনেকুৱা হোৱা নাই। জাল চাল দি আপোনাক অ, জাল জপাই পেলাই সুধিছিলে আৰু কিবা কৰিব নেকি, কিবা হ'ব নেকি। অকল আপুনি নে আপোনাৰ পৰিয়ালৰ? পৰিয়ালকো তেনেকুৱা কৰিছে। মানে আমি দুজন আছিলোঁ আৰু দুজনৰ ভিতৰত দুজনকো মানে জাল, খেৱালি জাল জাপি থৈছিলে। তেতিয়া এই অলপ সময়ৰ পিছত, 3:30মান বাজিলে হ'বলা, তেতিয়া আমাৰ এই আৰক্ষী চকীৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকে গৈ আমাক উদ্ধাৰ কৰি, অ। Lapuson apor ahut raikom saikhi atum paledunsi areng keso atum aphan pajokdunsi Diphu thana along an vandetlo. Bangso aputhak kephovek abangphu pen kethanpon atengke nelitum aphan kedamtang Jakhong achiklo malom pen rong arat atum nelitum aphan asapsap nangkapasiksakbomlo pusi kephovek abangphu pen ningjepon. Non amat kesung kepho penanso atum sitame Diphu thana alongsi raikom saikhi atum pen biponkoklo. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.